Mmawa bwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kuzizira kupitilira mmawa uno, koma masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo nthawi zina m'madera ambiri. Mphepo yamwera iziwomba pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina, tonse ogwisa ntchito nyanjazi tupemphedwa kuti tikakhale osamala kuti tipewe ngozi. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe tayamba kulandira choko nyanja ya mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino, kupangisa kuti mitambo yambe kuoneka m'madera ambiri. Mamawa uno kuzizira m'madera ambiri monga ku Lilongwe komwe kutazizire kwambiri ni madigiri 12, kuziziranso ku Nzuzu ni madigiri 13, ku Kasungu komanso ku Blantyre kuzizira ni madigiri 14, koma mphepete mwa nyanja komanso kwa Ngabo ndi ku Nsanje kuzizira momverera ni madigiri 18. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo makamaka mchigawo chakumwera komanso mchigawo chapakati, koma mchigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo yopanda mitambo. Masana kufunda m'madera ambiri monga ku Nzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre, koma mphepete mwa nyanja kutentha momverera ni madigiri 29 ku Mangochi, 28 ku Kalonga, koma kwa Ngabo komanso ku Nsanje kutentha momvereranso ni madigiri 29. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mwayi wa mvula yowaza m'madera ochepa makamaka mchigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa chimozimozinso mchigawo chakumpoto. Za nyengo nzomwezi munali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.